Ba Rádiu Komunidade Cova Taroman Suai, koordenadór Unidade Kuarentena Munisípiu Covalima ne'e hateten, nia hetan kanek iha parte hasan, hafoin mosu dezentendimentu entre profisionál saúde no estudante sira iha fatin kuarentena Polo, aldeia Tabaku Lot, suku Debos, postu administrativu Suai Vila, munisípiu Covalima. Juvelino rekoñese kanek ne'ebé nia hetan kauza husi vidru rahun wainhira akontese dezentendimentu. Kanek sira lori ha'u tiha ba iha ospitál. Hotu ida-ne'e ha'u langsung diretamente ba iha kantor polísia atu presta ha'u-nia deklarasaun ne'e. Vidru rahun ne'e rasik konsege, nia rahun ka frasku balu ne'ebé mak nakfera ne'e, kona rasik ba iha ha'u-nia sasán sorin parte karuk nian, hodi halo kanek tiha, raan suli. No iha momentu ne'ebá, ami konsege duni evakua kedas pasiente na'in-rua ne'e, tanba haree ha'u-nia kondisaun kanek, raan sai, sira la iha tan argumentu ruma ba ami pesoál saúde sira, no husi parte seguransa mós koopera ho ami, hodi tula kedas pasiente pozitivu na'in-rua mai iha izolamentu Jair Costa. Komandante PNTL Munisípiu Covalima hateten, ba kazu ne'e parte PNTL sei loke prosesu investigasaun hasoru estudante ne'ebé halo asaun kontra ekipa saúde ne'ebé rezulta médiku ida hetan kanek. Ita sei hein kazu ne'e kan de, kazu ne'e kan no prosesu ne'e kan ba sira pozitivu sira ne'e, kan fila fali ba normál, maka ita sei ordena nia investigadór sira, hotu sira para presta deklarasaun, depois ne'e ita sei deside. Depois naran hotu ita sei hato'o ba Ministériu Públiku para sei hatán ita ne'e. Komandante PNTL ne'e mós konsidera estudante sira viola ona regra serka sanitária nian, no la kumpre protokolu Organizasaun Mundiál Saúde nian. Tan ne'e, aktu ne'ebé estudante sira halo konsidera hanesan krime dezobediénsia.